Moi aji bi ekta WhatsApp kuri di ase. Kuni hoile bi bhal ke hunibi. Moi ke Isu prai I'm the healing power etu janai dibi. Jesus the healing power janai dibi koa pra moi etu video bonai di ase. Etu nishina first moi laga life testimony dibo. Moi laga life tu khushi rasta te moi bi birai thaka manu ase. Hoile bi etu time te moi ke charta kisim, four types of illness moi ke ahaise. Kile etu right side phale etu jaga himan round te ekdam jui chola nishina bimar ulai jaise, ki prai bhal nohoi. Aro second point te aro etu mon ase hoile bi etu right side te yate pitri nishina dan hoi jaise. Aro third point te khasi tu koila nishina kala ulai thakise. Aro fourth point te pokor phale moi ke pok bishi ulai thakise. Doctor osor te bi jaise, hoile bi moi ke gastric thora etu ase, moi aram poa nai. Hoile bi ketia moi ghurai kena ahai kena Isu nam te pratna kuri kuri kena bishi bhag tu aram manga nohoi. Isu osor te galti thaka manu ase. Isue moi ke maaf kuribi de koi kena main tu moi maaf mangi mangi kena pratna kura loge tai moi ke aram di kena yate jabi, yate jabi, moi ke dia etu ase prophecy talent Isu prai moi ke dia etu aji tak moi kot hoile bi jabole kobole ulai thaka. Aji rati bi moi ke etu janai dibi dunia ke koa pra etu janai di ase. Ami khani moi hi nohoi, dunia te Isu ke biswas kura manu kiman kisim kisim AIDS, cancer, theng, hat, lengla, bia hoi kena thaka aram pai jaise. Bible te bi sabi, Matthew 8 te bi sabi, 18 te bi sabi, chapter, Mark, Luke, etu khan ke bi sabi, Isu prai bhal kuri dia kiman ase. Aro King chapter 5 te bi Naaman bhal kuri dia. Aro Lazar muri kena mati bichor te rakhi dia, uthai dia kiman ase. Aro aji corona, corona laga bhoi pra manu khan bishi ghor dorja bon kuri kena nohoile chepchap ena bohi jai ase. Hoile bi etu tu aji tu scientist khan laga kotha bi kunuba tu direction ke tu jabo lage. Hoile bi etu ekdam biswas hoi kena Isu nam te matile tu ami khan opor te andhera prai bon kura tu ami khan osor te ekjon ekjon majo te bhoi khela tu Satan atma bishi spread kuri ase. Tai khan bihu aise, tai khan enjoy kuri ase koi kena birai ase. Etu pra ami khan etu pura Isu ke ki maaf mangibole ase, dunia galti kuri dia, maaf mangi kena etu hatai dibi koile tu, Isu pra hatai di kena ami khan sob mon bi shanti hobo. Etu kotha prai ami khan sob, oh, eneka hobo lage, etu bhabna hobo lage. Kile mane, kunuba manu to bhal to lage, bimar to thakibole mon nai. Acha, bhal to kuri di Isor. Hoile bi poila nishina khua lua rasta te tu khushi birai thake. Etu tu thik nohoi de koi kena janai di ase. Moi tu Longleng te thaki ase. Apuna khani sabo hoile morom pra subscribe kuri kena sabi aro Isu prai ki ki bhal kuri di, kina kuri di, moi Isu laga etu janai dibo. Moi laga nam Minlong ase. Ena hoi kena moi subscribe kuri kena sabi, etu janai di ase.